Чайгыды инектернің сүді көріндірі қосыл барбызыдар. Көп мұл тұтчатқын кізлерге артық сүті сатып, хомы немес парыстанып алырға шәрер. Шепрайлы орынырды андық оңдай шоғыл. Бұ керекті ташты паймандағы ебік алдағыларға оң болды. Мұнды пұлтыр сүт алжан кооператив тоғыны пастан. Аны қолында екі машина. Олар күніңсай ебік, интерке ебік, харой пазыпыдыры қаларына ебір барбызыдырлар. Сағым сүт пешет кәнер саны шибіргі 6. Ерткен жылды 30 асқын. Бұл күнерді құрлығыз, беже қол, базы интерке түйі аларынан шықтығы жылары өдек сүт садыр күнелерін ескірділер. Андығылар көп табылзы, кооперативтің ұстық баста машина азырға кемді. Орындағы шон сүт таман абазадағы ұрынық сары алсөрші. Город ұлғыда бұл бізі садық шықсы бірші. Үш күн сдавать пұлшыпс. Мұнды үш күн үйрім абаза запаршыпс. Анды постоянно клиенттер бар. Ну и ходи. Мұнды цена, так сүтқа цена ұстырайды пұлшыпсты. Кооператив 1 литр сүті 15 салковыйға алшы. Анзы кемге де асанақта білдірер. Рынықта екіжі қате арлыға садып зарға шәрер. Ше садық ойлы неміз тоқс. Ол иледі тұз паза күз керексіпше. Шайғыдағы тоқстар тізен кізлеріне ебдің рақ пост пенже. Керектерінен парарға келсе, іштен салған сүті әдістерге ұрып, тұры алынанды тұрқысаларға шәрер. Машиналы келерлер алпарып зарлар. Көп мұл тұтшатқанар бірзаңайға 110-120 литр беріп селер. Шөпті зоқостыры дөлік айды бірқәте еділер. Аңызы ал шұқтажыларын шөпсін тірше. Көмәсе ақшайды бұғызың мағат түрске. Мағат мен сөйлерді ғайшо мағат. Балларысқа бұғызыға, ғымынықтырға бұл көмәс бірі азыр егі же. Сағым бір күнде ортымақте алзы 800 литр сүт күрше. Шек кооператив 900 жүмін 2000-а жетірерге бүйгін түтші. Ол сенге аның көзі жеткізе. Шоның сатып алған сүт Минсуғдағы завод сарбарша. Андар азар алынды, кемір әдістерді көрілген сенге жетірі соғытылшы. Мұнды қол қатық сынықтағы ешчі. Сүттің ненже қойы болғынынан аның тұршытқан базы көні балғалыстық. Мал әлерінің өдек азынады шарадылығы тоқ сапарылған. Әнек сапшетсі сүтті кір боқсақ шоқ болзынтып, қайдық санитарны сенерге тұдынырға. Шоның саназырында аңзын өдек көршелер. Ибігдегі кооператив сүтті сентябрь айының ортызына жетіре алар.